Hello guys, good evening. Hwnkhe norok jotono no sari kaham, hinkhe haino hai norokno ani new vlog o lamsok pio. Hinkhe ang tabuk momo khaina naio, hinkhe norokno phunuknai, nai tongdi norok ani video no chesak jora twi. Hwnkhe ang wngkha moida gulukmani rok nokno phunukjakliya galukmani, hinkhe ko aswk dulkha, kom swngano omo. Haini hai ma dulphinai, wngkha mui bang thangkha, tongori ang nokno phunuknai, tam tamo bai, mane momo ni bisingo ang tam tam rinai. Tei eko naidi Maggi ni mosla hinkhe tei som hinkhe swtwi rikha do oro, hinkhe ang mono banda kopi bai mix khainai, mix khainai songnai do. Momo bisingo rinai ang khe paste riya, paste ri chemiya ang. Hinkhe eko wngkha doino bwlai helepjak kuchi kuchi khe, hinkhe omo hinkhe mos kwthang kurukjak, hinkhe tei risum, ang risum hai khe thokjago mar khe. Hinkhe nokno phunuknai, ang khaimani phunuknai norok thoklak rokna, thoklak na hinwi rok uansuk tongna. Mo khaido ani karai no, ani karai sitra masi. Sino karai pura baluk khaigi thapa rogo ma song bwla hinkhe aboni bagwi karai kosom wng tong. Go gas komijak si tabuk gas kisa barinai. Tasa bangkha le, oro hani mobile o kom hai wng tong, yango le pura real o pura bang sukha ple. O ani sobji rok ready wngjak hinkhe tabuk moso rinai. Moso riwi paikha tabuk risum rwnai. Ang thok da chaya wngma kwlaikha, thok da tungya khna na tamo. Rinai. Paina blai riwan tamo ang oro. Aswk no problem wng tongkha. Somang se tongwi tongkha ble. Tabuk banda kopi risinai. Omo kisa mungga thung, opore Maggi rinai. Ang oro jira rok rwnani se pogwi thangkha. Hingke ang tabuk Maggi risinai oro. Pura nakho. Video khaitwi twi kona rwngya wng tongna khe. Tabuk badam rina ha. Hwnkhe ang tabuk oro oil phulnai, nai tongni. Oil phulwi ribaini oro momo beranai. O. Hingke ang oro oil phulwi rwbaikha, oro bo tabuk oil phulnai. Hingke tabuk momo bai khe ang khainai di. Ang khe moi khe khainai do. Ino kaisa tech channel. YouTube channel. Omo pura tamswk omo chondrokola hinwi tongkha. Hera? Pura chondrokola system. Oro berai rikha tabuk tei kaisa khaipinai. Omo khe ta kaisa jat khe khainai. Omo khe chingra hai khe khlai di. Chingra hai khe khlai di mo. Chingra hai khe khlai di. Chingra hai khe khlai. Tamo kisa kaisa system khe khainai. Omo hai khe se. Naidi komo tinta oino rokom, oino rokom. Hinkhe waisano songwi nai, akwi nai nongno phunuk sinai. Hinkhe kotok bahan gura gura khaijak mo mix khainai rinai. Hinkhe haino hai mane thaising abo kom kwlaikha. Abagwi wngkha omo khe mangso, chicken, piyaj, dhania pata, tei moso, moso riwi nai wngkha mosting khai buljak hinkhe yang khe kohului tongo chini Miss Sonali. Hinkhe tabuk haino khai tongphio ko. Tulung tulung hoko phaiano. Tangari kwrwi thangano. To pher dekho, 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 borsi sundar. Ma bai mono. Thapao, thapao, thapao twi kwbangma pura aboni dar twi. Omai kisma khaisio. Iko neki. Gohok tulung tulung omo last omo no tong sio. To tongkho, tongkho bwla na. Pas soi bar rwkha na, puila dui tin bar mani chai paikha na, chai paikha. Amani sumung sa eta bo nokni borok rok. Jotono no bagwi ribai khe ta. Poribar borok bwswk kwbangma koi jona? 21 jona. 21 jona pura. Pura 21 jona rok hinwi. 21 jona rohor male tei khe phano chwrai rokno simi rohor mankha ta, kwkhwi song rokno simi rohorkha. Dara bai Rahul tongkho na? Nini dara bai Ridoy tongkho khoroknwi. Ama nwng ta thokjakha sari? Thokjakha. Sabo khai? Nwng khlaikha. Nwngbo yang khaide. Sini nogo khangrai, ei, mane sini nogo kaisa athuk mwkhang tongo, samnani sadi. Kolpho, ei, kolpho mwkhang. Mosteng. Chos, chakha. Tei momo, gorom gorom. Kutung kutung. Mangso bai omo khe. Omo khe chakrak. Nini sini ma. Nwng ta thokjakha sari? Ta thoka. Sab khai. Norok khaimani to chakha de, rosugo kaham wngkha na. Thoksuka. No subscribe khaidi sadi. Je nai video nai tongo no, Sunil channel subscribe khaidi, comment khaidi, tei support khaidi bono. Okay guys, pura thoksuka momo. Hinkhe tepsa munbaiya kho. Hwnkhe norok ani video bahai wngkha comment khai sadi, ang se khaio chao, khaio chao, haimang pura kokhlai thangkha. Pura mane bebakno beng thik khe chajakya. Khaio chao, khaio chao, obo hai mang pura dui tin bar moida galukha na omo hai khe mang. Hinkhe norok ani video bahai wngkha comment khai sadi, hinkhe norok bai teisa malai phinai, bye bye.